Hea Ellen, Tuuliki, Elina, Lauri vend, Toomas, head endised õppejõud, daamid ja härrad. Kõigepealt vabandan ja tänan, et mind vahele kutsuti, aga ma ei esine ka mitte täna tavapärases tsiviilkirurgi rüüs, vaid Eesti Kaitseväe meditsiini vormis, sest peastaabi juht ootab mind teatud tegevusele Tallinnasse kohe paari jooni pärast. Oma esinemist alustaksin ma kahe arusaamatuse ära selgitamisega. Kõigepealt kindlasti tegid teil paljudel küsimused, Tiit perekonna nimega Meren hakkab rääkima Laur Karust, karude perekonna loost. Mis värk? Ja teine on nagu lihtsam selgitada, lugupeetud geneetikakuru Eestis, härra Mikkelsen ütles mulle antuga aega tagasi, et ja juba õppetöö ajal vaatas ta, et ta nägi teatud geneetilisi tundemärke minu näos, et ma kindlasti olen karude perest. Pean teile kätt südamale panema ja kinnitama, et ei Elmar Karust ega Leida Karust pole geneetilist materjali mina saanud. Aga lühikommentaar sellele kõigele eelneval olgu siis see, et ükskord sajand ja natuke rohkem tagasi, tuli üks perekond Preisimaalt, teine perekond Liivimaalt, said kokku, said õnnelikuks, neile sündisid lapsed, neile sündisid lapselapsed ja vaata nende lastelaste seas sündis kolm õde ja üks vend. Üks õde oli Leida, ilisema perekonna nimega Leida Karu, teine õde oli Leida, oli Elle, ilisema nimega Elle Aabel Viljandist, ja kolmas vend oli nimega Richard Meren, juhtumisi minu visa. Nii et siis tegelikult see perekond, õed ja vennad, juba enne teist ilmasõda, teise ilmasõja ajal, keerulistel aegadel peale, teist ilmasõda, kuni tänaseni välja, hoitakse väga tihedalt kokku ja me ei teegi vahet, et kas on karud, aabelid või merenid, üks perekond kõik. Aga nüüd ma katsuksin Lauri juurde rohkem minna. Iga mees valib omad relvad või tööriistad või meetodid, kuidas oma elu ideaale ellu viia. Tänasel päeval on seda lihtne teha. Laur toimetas ajal, kui keskkonna nimi ei olnud Eesti Vabariik, vaid Eesti NSV. Loomulikult pidi ta valima relvad, mis vastasid ja mis ei tekitanud olukorda, et 25 plus 5. Olen hiljem imetlenud ja mõelnud, et kuidas Laur küll neid erinevaid tööriistu niivisi valis, aga ometi sai ta sellega hakkama. Üsna palju inimesi ei ole sellest aru saanud. Ja nad ütlevad, et toll ajal oli ju see produkt, oli see vaimne, oli see füüsiline, et produkt, mida loodi, see pidi olema sisult sotsialistlik ja küll, kui kannata, siis võibolla olgu, lasta siis olla vormilt rahvuslik. Kinnitan perekondlikus tagatoas viibides, nii aabelite, karude kui merenite mõttes, et jutud alati perekondlikus tagatoas lähtusid sellest, et produkt olgu Eesti huvidest lähtuv ehk isamaaline ja kui on vaja, siis tuleb teda kuidagi vormiliselt sotsialistlikuks sobitada, et see asi läbiseks viidud. Meie perekondades oli õnneks selline traditsioon, et alati kui Tartusse tuldi, siis karude pere Vilde tänavas praeguses hurdas oli kohtumise paik. Ja mulle öeldi alati Leida Karu poolt, mina olin siis väike poiss, natukene väiksem kui siin selle pildi peal. Mulle öeldi alati, et Tiit, me räägime nüüd täisinimeste jutte, mine sa ülesse mängima. Õnneks on säilinud ka üks pilt, mis on tehtud karude trepi peal, kus ma istun, sest altkorrus uks oli ju lahti jäetud. Ja kui ma istusin trepi peal ja päris ülesse korrusesse välja ei läinud, eks ma siis kuulsin kõik need keelatud ja isamaalised ja need jutud ära, millest uksest välja minnes rääkida ei tohtinud. Peaaegu, et lõpetama hakates oma jutu vada mõned detailid,
miks ma olen kindlasti teistsugune, kui Lauri oleks olnud või ei oleks olnud. Üsna palju, noh, alati räägitakse tagantjärgi asjadest ülevalt ja kiidusõnu, aga ma räägin midagi, mis mulle on nagu eluks ajaks meelde jäänud ja õpetliku. Veel ennem, kui ma olin kooli läinud, sõitsime järjekordselt seekord siis Rapla haiglast nii-öelda Tartu poole ja ennem Tartut nägime, et on jalgratta võistlus. Lähemale jõudis, kuna liiklus peeti kinni ja oodati jalgratta võistlejaid, siis isa tundis ära, et seal oli Toomas Karu ja seal oli Laur Karu võistlemas jalgrattaga. Noh, vaatasime meiegi ära ja elasime kaasa. Aga mäletan, et siis, kui Laur distantsi finississe tuli, siis ta ei tunnud end just mitte kõige paremini, hoidis rattast kinni ja nagu natukene minestas. Ma jätaksin selle kirjelduse siia delikaatselt rippuma, aga see oli üks õpetus mulle, ma ei tea, kas võibolla siis tuleva selle ka arstile, aga et spordiga on hea tegelda, aga liiga palju mitte. Siis jällegi üks moraal, et noh, siin lugupeetud auditoorium võiks kindlasti oma lastele öelda, et alati võtka oma noorpere üks puha matustele pulmadesse, kuhu iganes kaasa. Mina olen tõesti saanud kaasa võetud ja näinud nii Toomase ja Elleni pulma, kui kaitsmisi, kui sünnipäevi, kui juubeleid. Võite küsida, et no ja siis. Noh, Tallinnast või Raplast veel Tartusse tulnuna ja saate isegi aru, kui ma täna siit poolt seda auditooriumit, akadeemilist auditooriumit vaatan, siis küll ta ikka natukene koolitab, mis sest, et juba põlvepikkuse poisikesena, aga küll ta ikka natukene koolitab ja jätab mõned asjad külge, mida edaspidi vaja on, et siin herrasmeheks peetakse. Eks selle tõttu, et Laur nii aktiivne oli, mäletan ma üllatus, ka seda, kui Laur Valge obuse seljas oli üliõpilaspäevade aegu. Juhtumisi mäletan seda, kui peahoone põles ja tänu ainult Lauri võimetele või tolle hetke positsioonile vist täitevkomitees pääsesime suletud uste taha aulas ja ma mäletan selgelt, kui vaatasin üles lakke ja nägin suur mustav sein ja katus ja suur auk pilved seal taevas. Siis tuleb kindlasti meelde mulle kord, kui olin juba ülikoolis arsti teaduskonnas, olin juba sulingumeeskonna liige ja aga hakkasin kuulma mitte küll sulingumeeskonna liikmetelt ja kirurgidelt, aga mojalt maailmaisast, et küll üks pani mulle pasakult ja küll teine pani mulle paremalt poolt, noh nii piltlikult öeldes vastu põske. Noh, ma kodumaise mentori sullingu või möldri juurde ma ei tihkanud küsima minna, et mis värk on, aga Lauri juurde oli mul alati vaba tee ja küsisin Lauri käest, et kuule ütle, miks nii toimub? Lauri ütles, et asja on väga lihtne. Kaks võimalust. Kas sa oledki nõrk ja kehva? Või teine võimalus, et sa oled hakanud väitseid konkurendi ilminguid tekitama. Ja mida kiriitilisemalt sinusse suhtutakse, seda rohkem võid sa arvata, et oled õigel teel. Üks, mis mul on meeles veel sellest ajast, kui Laur Paarraksu minister oli. Mu briti kolleegidel on hea ütlus, the friend indeed is a friend in need. Friend in need is a friend indeed. Mis maakeeli tähendaks, et kui on ikka sõpra vaja, siis need ikka ülistavad sind, kes nagu sõbrad tahavad olla. Aga Laur ütles, et kui ministri kohalt ta ära tuli, siis ei ühtegi telefonikõnet, ei ühtegi kutset, et kuule, tule proovi seal, sul on ju nii palju oskusi teadmisi. Mille peale Laur alati ütles, et vaata, kui sa oled ka mõne põnevama koha otsas, siis ole ettevaatlik, valmista oma järgmine käik ette, et mitte ei tekiks nii, et pool aastat ootad ja ikka on vaikus. Ega ma olen vist käisik
kasutanud oma ajalimiidi ära. Tänan väga mind vahele võtmast ja tänan kõiki endiseid õppejõude ja mentoreid ja soovin teile head pidu, aga mina pean kahjuks Tallinna poole lahkuma. Tänan. Tänan sulle. Nägemist. Tänan sulle.